Hello, chłopecki. Zrobiłem coś, co raczej robię rzadko, czyli pokazałem wam mojego Ryoka. Tak jakoś nie jestem szczególnie piękny, tak więc robię to raczej rzadko, ale taką formę se przetestujemy i powiedzcie, czy wam się to podoba, bo tak wszyscy z tym ryjem na YouTubie, to może i ja w sumie. Czemu nie? Dobra. A to jest, jak widać, Dying Light i zanim ktokolwiek powie, że już na tubie tego tyle, mam świadomość, że na tubie tego tyle już wysrało, że już pewnie na to nie idzie patrzeć i ja mam opóźnienie w stosunku do typowych youtuberów, rojów, roków, inkszych puloków, ale no niestety po prostu po pierwsze, niech za wytłumaczenie posłuży słowo sesja. A do tego jeszcze wszystkie inne zajęcia. Także mam opóźnienie, ale no przynajmniej ja nie mamlaszę się gdzieś jeszcze w początkowych etapach i już trochę pograłem prywatnie, żeby już nie pokazywać tych misji, które na YouTubie generalnie już się pojawiły w takiej ilości, że aż się dźwigo. Dobra, bierzmy misję. Po bok. Potrzebuję trupów. Mnóstwo. Nieogarnione mnóstwo trupów. Gotów na kolejną porcję magii kina? To jest generalnie pan reżyser filmów o zombie, któremu ja pomagam kręcić film o zombie, bo on zaoszczędza na kostiumach i taniej strzelać do prawdziwych zombie. I moja rola, no zresztą zobaczycie, na czym to polega. Tak pomyślałem, że wam to pokażę, bo w Dying Lightie raczej rzadko kiedy się strzela. Także no. Ratatatata. Powiem wam w ogóle, że model strzelania jest tutaj bardzo, bardzo przyjemny. I teraz będę trochę krzyczał, bo karabin mi tu tyrkoce. To jest raczej sytuacja dość rzadko spotykana tutaj, także napatrzcie się, bo takiego strzelania to już w tej grze raczej nie będzie. Chyba że wklepiemy koda tam, give ammo czy coś takiego. Dobra, no wiem, że nie ma kodów. W ogóle są jeszcze jakieś gry, gdzie można wklepować kody? Czy to już jest totalny relikt przeszłości? Co, kolego? Odejdź. Poprzednia misja tego pana polegała na gromieniu ich z dwuruły. A idź. Z karabinu robi się to nieporównywalnie szybciej i przyjemniej. Rodzajów broni, z tego co wiem, tutaj jest kilka. Pistolety, shotguny, dwurółki. A, idź. Wek. Dobra. No, chodźcie do mnie, bo potrzebne mi jest świeże mięso. Reżyser się niepokoi. W ogóle czaicie, jakby tak było, jakby reżyserowie na przykład kręcili filmy wojenne, kręcąc prawdziwe jadąc na wojnę i tam kręcąc, albo na pewno coś takiego już było gdzieś. Albo jakby tam kręcili na przykład prawdziwe zabójstwa, żeby to było realistyczne. Myślę, że to by miało piorunowo wielką oglądalność, tylko kto taki filmik gdzie pozwoliłby wyświetlić? To też jest dobre pytanie. Dobra. A jak mi się uda to przeżyć, kurde, nie zdążę. Dobra, trudno. Cięcie, to było okropne. Cięcie, tegnięcie. Dobra, to się nie udało, ale nie będziemy już się w to maraścić, bo to już widzieliście. Aha, dobra, teraz sobie narobiłem tylko kłopotów, ale fajne jest to, że podczas takiej misji rośnie nam też exp. Czyli jak ich tam mordujemy, strzelamy, to potem to doświadczenie normalnie nam zostaje i szybciej sobie rozwijamy postać. W ogóle odblokowałem, taki skill, że mogę przeskakiwać w ogóle na głowie zombie, no. A jak to wypada w porównaniu do tej wersji, którą testowałem, wersji tej, jak ona się nazywa, preview? No generalnie nie zmieniło się wiele, poprawiono błędy, działa trochę mi się wydaje gorzej, ale może to przez to, że po prostu zaimplementowano więcej opcji graficznych, ale i tak gra działa bardzo ładnie. A jeszcze byliście ciekawi, wielu z was było ciekawe, na jakich ustawieniach mi to działa. Także loto mi to na ustawieniach anti-aliasing włączony, rozmycie, tutaj pierdoły Nvidiowe wyłączone, okluzja włączona, roślinność wysoka, średnio Full HD. Mam i tak ograniczone nagrywanie do stabilnych 30 klatek, ale mam te 30 klatek, także jest spoko. I chcę wam pokazać coś, czego nie mogłem wam pokazać w wersji preview, bo tego tam jeszcze po prostu nie było. Kurde, gdzie mój tradycyjny
Kop z buta. A jestem zmęczony, musiałbym się rozbiegnąć fajnie. Pokażę wam coś takiego jak takie zdobywanie takich zakażonych stref. Jeszcze tego tutaj nigdy nie robiłem, także może to się skończyć tragicznie. Tutaj widzę, że panienka za mną podąża. W ogóle tutaj z broni. Saperka ulepszona, fajny kij baseballowy, elektryczny. To jest... Jak to się nazywa, żeby was nie skłamać fachowo? To się nazywa nóż do patroszenia. I siekierka złotej rączki z takim ulepszeniem, że w zasadzie przeciwników rozrywa na szczępy. Dobra. Tak więc postaram wam się pokazać ten barek, którego jeszcze tu sam nigdy nie robiłem. W typowej będzie to scenerii, czyli supermarket odcięty od świata, pełno, chciałem powiedzieć obcych, ale to już nie Isolation. Na szczęście, bo tamta gra to można się było przy niej srogo znerwować. Chociaż tu też te momenty właśnie w nocy też potrafię ciśnienie podnieść, jak już to mówiłem. A propos nocy, to też chciałbym wam pokazać tutaj, czy udałoby mi się przeżyć w nocy z bronią palną, bo musicie wiedzieć, że ja tutaj mam karabin na własność. Mam do niego 19 ino nabojów, ale na potrzeby tam zabicia tych w ogóle nie wiem, czy tych piorunów, tych predatorów całych, co w nocy latają, to ich się w ogóle da zabić tak tradycyjnymi metodami. A wiem, że oni na pewno są bardzo, jakby to ładnie powiedzieć, ciężcy do zabicia. O, a tu jest nowy... Wow. Żeby skraftować trzeba mołotowy, nowy sort zombiaków, czyli taki pan, który na nas pluje takim kwasem. W ogóle znacie filmik Pikachu on Acid? Czy on Acid? Bardziej tak to się wymawia. Jak nie, to sobie zobaczcie na YouTubie. Srogo beka. Padą lacha normalnie. Schizowy klimat, ale śmiechy są fest. Dobra, jakby ich tak zwabić do tej butli i tak... No. No. Szał bitewny. Ło, pierunu! Pana. Bindujemy. Idź pan. Idź już pan. Kurde, se ściągnąłem teraz na łeb. No teraz się użerał z tym ciulstwem. Mołotowy to jest taka... O! O! Patrzcie! Szpręgło go. Tak fajnie można wykorzystać nieumartego hopka przeciwko jego ziomkom. Ten tu jest zaśmierdnięty. Dobra. W sumie nie opłaca się tutaj z nimi walczyć na dłuższą metę, bo tutaj jest w zasadzie nieskończona ilość. Ale to jest dobry sposób, żeby sobie podnieść szybko expa, na przykład w dziedzinie... Idź pan. Puść! Nie bajsej mnie. W dziedzinie walki. Teraz sobie rozwinę postać, tylko się tu uporam z obecnymi problemami. Dobra, ładuj siłę. Pan. Ciul. Kurde, to są jakieś wyjątkowo mocne pieruństwa. Ło, co żech się nażnął. To za wszystkie czasy. Dobra, teraz loot. Bo ja jestem takie... Ludzie mi często zwracają uwagę na live'ach, że ja potrafię lutować zwłoki nawet jak mnie zombie gryzą. Że to są jakieś takie... Ajwaj. Przyzwyczajenia. No ale cóż. Ja jestem po prostu szporobliwy, jak to się po śląsku godo. Znaczy oszczędny. I mi jest wszystkiego szkoda. Kurde, nie dostało butle. Niech się palą. Co ja ich beda szterował? Zaś przylecą te łone. Dobra, dogaście płomień pożądania. Sobie zrobię quick loot. Zawsze. W każdym amerykańskim filmie przy hipermarkecie musi być dużo zombie. Ja nie wiem, czy one po prostu liczą, że tam będzie jakaś promocja fajna. Jeszcze wy. Dobra, to będzie szybkie. O, pozbawiłem go ręki, już nigdy nie podrapię się. Wiecie, o co chodzi. Dobra.
Wiem, że to jest pewnie marnotrawienie czasu i siły bohatera mojego i tak dalej, szpadel. Nie chcę. Dobra, i to jest właśnie ta strefa zakażona. Ja sobie rozwinę postać. Co tutaj mamy takiego? Fala uderzeniowa, kończący kop, odporność. Odporność jest spoko. To się bardzo przyda. Dobra, skraftujemy sobie koktajle Mołotowa i apteczki. Okej. Wytrychy na razie nie będą potrzebne, ale Mołotowy jak najbardziej. Mam też granaty, mam broń palną. Dobra, także zrobimy teraz tak. Weźmiemy tutaj broń, weźmiemy ją sobie za to. Nie wiadomo, co tam się będzie w środku działo. Nie mam pocisków! Aha, bo to tak jakby wystrzelałem je tam w tamtym... Dobra. Wbijamy. Sklep Stuffed Turtle. Ciekawe, co to będzie. Tam będzie pewnie ciężko. Jeszcze nigdy nie robiłem tej zakażonej strefy, także naprawdę nie wiem, co tu się będzie działo. Może być ciężko, ale może być fajnie. Znajdź wszystkie zrzuty. Trudność trudna. Biera to. Biera ten szałot. Wow! Ale czegoś takiego to się nie spodziewałem, że sam będzie... Zola... prądzić. Dobra. Trzeba tak taktycznie, metodycznie. Aj. Nie! I to by było na tyle. Nie spodziewałem się, że mnie to tam piźnie. O, Bożycku. Dobra, ale... Spróbujemy jeszcze raz. Nie ma tak źle. Mogę i tak już mieć 150 HP, to już nie jest to, co... Dobra, jakaś są następne. Spróbujemy tak. Czyli to po prostu są takie jakby... W tych miejscach... Znaczy nie wiem, może to jest zależnie od tego miejsca, gdzie się znajdujemy. Dobra, mam drugi zrzut. Takie jakby po prostu zadania po boki. O. Sztrumwek. Cholera, przełącznik nie działa. Jak nie działa? Przecież wyłączyłem. Aha, spoko. O, są zombie jeszcze teraz. Zapraszam do tańca, jak to była taka kwestia w Wiedźminie. Coś tam, panowie bracia, zapraszam do tańca i... O nim cały czas Durś powtarzał tam w tym momencie, jak się szło... Nie wiem, czy pamiętacie, się bić tam w karczmie. Nie żryj, kiedy cię bije, maszkaro. To jest niekulturalne. Jestem, widać, pracownicy prawdopodobnie ochrony. Mają takie westy oblecone. Kuloodporne. I kisz tego. Ciężej ich jest załatwić. No. Ale jednak, co elektryczny kij baseballowy, to... No, elektryczny kij baseballowy. Tak to właśnie wygląda. A mołotowów mam dużo, to mogę się... Nie muszę się tu jakoś... bać. Wow, że mi ich nie styknie. A to zawsze ich osłabi. Że powiedziałbym, że... ugasi ich zapał, ale tu chodzi o coś przeciwnego. Żeby ich zapał tak jakby, no... rozpalić, czy coś takiego. No, takie tam żarty przygodne. Dobra, quick loot, bo wszystkiego mi żol. Ja jest taki... Wow! Ten wybucha. Najgorsze jest to, że na otwartej przestrzeni, jak taki pieron wybuchnie... Kuźwa. To się zlecą te wirale całe. A, jeszcze mnie musiał drachnąć. Dobra. Cisnymy. Haźlicek. Tam może być coś fajnego prawdopodobnie, także... Spróbuję to otworzyć. Nie obiecuję, że mi się to uda. Yes! Tak. Udało się. Super. Super partia.
Co my to mamy? O, siekiera złotej rączki i sakiewka jak najbardziej, bo ta siekierka jest lepszej jakości sporo od tej, co ja mam. Także czemu nie? Czemu nie? I jest zrzut. Że przesznupiemy hasioczek. Dobra, sam jeszcze jest coś, nic już więcej. Zawremy te dźwierza, bo to wie? Co to się będzie działo zaraz? O, jakiś chłopek sam kojchnął. Dobra, jeszcze jeden. Radyjka nie będziemy włączać. Radyjoka. Przesznupiemy. A nie, na to mi jest szkoda czasu. Elektronika, o, Nokia 3310. Wiecie, tą Nokią jak się ciepnie w zombiego, to go w momencie pieron szczeli. Co w lodówie? Baklawa. Jadłem to kiedyś, to jest taka turecka potrawa, takie... w kebabie w Gdańsku to jadłem. Takie słodkie ciastko to jest. Bardzo to jest dobre tak na marginesie. Dobra, i teraz jeszcze ino ten... ostatni. Ino, kaj on teraz jest, pana? Wytrych fajnie, ale to nie to, co ja chciał. Bez to. To musowo sam kaś jest. Padło mi o to z noda. Tutaj ten zmysł powinien mi to... Jest, dobra, oznaczyć. Super! Sukces! Tak to się robi, proszę państwa. 2,5 kafla expa. Miód. Wyłazimy stąd. Dobrze poszło. W sumie nie sądziłem, bo jak się takie rzeczy chce robić, to jak ludzie patrzą, to przeważnie nie idzie. Tak to jest właśnie. Tak to jest. Że jak coś, jak fajnie gram, tylko jak nikt nie patrzy, nie? A jak potem przyjdzie, żeby komuś coś pokazać na filmie, to tak z CS-em jest przeważnie, że jak nikt nie patrzy, to jak wymiatam. To Virtus Pro to jest nic, nie? A jak potem przyjdzie do grania na live czy coś, to już nie ma tak dobrze. Dobra, pójdziemy do kwatermistrza, oddamy mu uzbrojenie. Znaczy oddamy mu te ich zapasy łone. Albo zrobimy jeszcze jedną misję z fabuły w zasadzie. Czemu nie? Jak już po drodze... A tam te łone to się odda... Aj, potem przy okazji. Dobra, jakieś coś punkty jeszcze nie. No i tak się gra w Dying Lighta. Nie będę na pewno jakoś dużo filmów z tego robił, w tym sensie, że no... Na tubie jest tego... Kurde, ja chcę kopnąć ładnie, tak jak po mojemu. Na tubie jest tego już przesyt. Dlatego nie sądzę, żeby to kogoś super interesowało, ale jeszcze chciałbym na jednym filmie pokazać wam, jak wygląda z perspektywy granie zombie. Bo tutaj jest tryb, w trybie po prostu multi, takim jakby multi, bo mamy tu jeszcze koopa, takiego, że możemy normalnie misję przechodzić. Tutaj z kumplami chyba do 4 osób. Ale mamy też takie coś, że wcielamy się w zombie i walczymy przeciw ludziom. I to jeszcze na jednym filmie wam na pewno pokażę. Może jakąś balladę z tego złonacę, tak jak to się za pierwy robiło. Za stary polski z gitarką coś brzdęknę, bo to taka wdzięczna gra do romantycznych przemyśleń. Na różne tematy, także nie wiadomo. Ale raczej 30 odcinków nie będę z tego tukty, zostawiam youtuberom, którzy się w tym lubują. No ale przeważnie to są jednak ludzie, którzy się cały dzień mogą siedzieć albo większość dnia i nagrywać. Ja takiego luksusu nie mam. Nie mam czasu niestety nie mam czasu nawet na granie... Sorry. Zatrzymało mi się nagrywanie, bo skończyło mi się miejsce na karciosze pamięcioszy. Także nie mam czasu na granie ani prywatne, nie mam czasu nagrywać, nie mam czasu na live'y, które się staram robić jak tylko mam moment. Po prostu już czasem u mnie jest taki deficyt, a jeszcze są inne rzeczy do zrobienia. Jeszcze jest jakieś życie prywatne się człowiek stara mieć. Nie mam czasu na nic.